Kia ora koutou te whānau, anei tētahi karakia he mihi nui ki ngā momo kai e horahia mai nei ki runga i te tēpu. He mihi ki ngā kai me ngā atua Māori. Ā, kātahi ka, ka waiata mai i tētahi waiata kīnaki, he waiata anō tēnei he mihi nui ki a Haumea Tiketike. Nō reira whānau, nei rā te mihi. Nāu mai ngā hua o te wao o te ngākina, o te wai tai o te wai Māori, nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna! Haumi e hui e, tāiki e. Ka pai whānau, anei tētahi waiata, he mihi ki a Haumea Tiketike, nā tō mātou kaiako pouako a Perenara Tetewe i hōmaitia ki a mātou ngā pia o te wānanga kei te reo maioha kei Ōtaki, nō reira, ngā mihi nui ki a ia me ana whānau. Haumia, tiketike, te atua pai o ngā kai e, Nāna te kai e tipu ana, he kai pai mā tāua. Haumia, tiketike, Kei hea rā te kai? Kimi, kimi, kimihia rapu atu, rapu mai. Haumia, tiketike, kei hea te kai e? Hora, hora, hia mai, kei te hia kai au e. Hora, hora, hia mai, kei te hia kai au e. Haumia, haumia, haumia tike tike. Tike tike.